khana sini koila shahar ni bo Singribil primary ni yong mo biarni sengkra adong ko khana hadi boni mokol imai je bormana mokolo yang tikung rogon hadi sabai ko bokro ko mokol fung atisa tai boni ko kon hadi oro bahai gisum di ro bo bahai re yong mo usiwo imai je bormana ro khai Ipramo sabai bujak mani mokol fung atisa oro bahai gisum di ro bo bahai re akle usiwo lathawi buka ro khai Jisuno tuyoy hospital thangtongo Jisuno oro phai ongko pai buru boi rekha bok asar latharok tuileyoy teklai bukha tabuk chung khomulung hospital thangoi tongo bahai gisum di ro bo bahai re Kasus salah kosong malah kan itu kan sudah proper hanya ini itu. Nah ini doi hai nak belum saya kaya. Jangan kering malam tu. Ini sudah kan tu.
क्या है रुपया इसलिए बांग्लादेशी का